यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाहना ngasi Lakhimpur pangthokiba achouba rally amada Congress Party ki puwarida Assam ki damakta kari tawbikhraga haina Rahul Gandhi da phone na hangkhre. Amit Shahna makha tarduna Rahul Gandhi ki mabok Indira Gandhi ki haktaktagi Assam ki damakta kari karamba masak naiba thabak tawkhrabage loinana hojik Assam yasi Awang nongpok lamdam gi state singi manungda khumang chawkhat laklib state amari BJP lengak na Assam da mitop sing ain kaina janglak pa thingkhre hojik oirikliba Assam gi luraba issue sing lengak na loishinaba hotnariba sing thanakhi Culture bu ngak na bahot na bada laikhidraba Assam gi saisakpa Bhupen Hazarika na Bharat Ratna mingthol laurakhiba matam madu center da BJP na lengak paiding ani Congress lengak matam da Assam gi maming leidaba saknairaba sing ikai khumna khidi haiki Hojik NDA lengak ki Prime Minister Narendra Modi na awang nongpok lamdam asi chawkhat na bahot na riba thabak thoram kaya asi Congress matam da paikhat lamde haina maral sikhi Amit Shah na makha taraduna Modi gi asu ahum suba term gi pandam amadi asanba mityengbu sagotuna Assam gi yaifa thorang singda saruk yabiyo haiki राहुल बाबा कह रहे थे आसाम के कल्चर को हमें बचाना है। मैं राहुल बाबा को कहना चाहता हूं कि आपने क्या किया था आसाम के साथ। आपकी दादी के समय से आसाम को अन्याय किया गया। हजारों युवा अशांति की राह पर चले, मारे गए, सैकड़ों युवा मारे गए, हजारों युवा मारे गए। कांग्रेस पार्टी का पाप। नरेंद्र मोदी जी ने 10 से ज्यादा शांति समझौते कर आसाम को शांत बनाने का काम किया। 9000 युवा सरेंडर कर आज मेन स्ट्रीम में आए हैं।